Horlamanın nedenleri arasında toplumumuzda özellikle son dönemde artan kilo problemi en önde gelmektedir. Fazla kilo aldıkça yaşla beraber artan üst solunumdaki doku gevşekliği yağlanmayla daha fazla artar ve böylece horlama sıklığı artmış olur. Bununla beraber kısa ve kalın boyunda olmak, çeşitli burun problemleri, mesela burunda bir kemik, burunda polip dediğimiz etler bulunması, burundan nefes almamızı engellemek için horlamayı arttırır. Bununla beraber büyük bir bademcik, geniz eti solunum yollarını daraltır. Ayrıca küçük dilin uzun olması, dil kökünün büyük olması ve damak seviyesinin düşük olması hastalarda horlama ve apne gibi sorunlara yol açmaktadır. Bunlar horlamanın nedenleri arasında ilk aklımıza gelenlerdir.